Уҫӑ хула проектпа килӗшӳллӗн Шупашкарӑн ҫӗнӗ кӑнтӑр енче пурӑнакансем хула ертӳлӗхӗпе курнӑҫрӗҫ. Ҫул-йӗр тӑвас, шкулсемпе ача сачӗсем хута ярас ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ вӗсене. Тӗлпулу тӗп хулари 53-мӗш шкулта иртрӗ. Ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансене ытларах шкулсемпе ача пахчисенче вырӑн ҫителӗксӗрри шухӑшлаттарать. Ку ыйту уйрӑмах ҫӗнӗ кварталсенче тӗпленнисене пырса тивет. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин вӗренӳ ҫуртне хута яриччен чылай ыйтӑва татса пама тивнине, ҫавӑнпа та шкул проекчӗ пурри ҫеҫ ҫителӗксӗррине палӑртрӗ. Хула влаҫӗ ку енӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ, федераци центрӗнчен укҫа уйӑрма ыйтнӑ. Ку йывӑрлӑхпа Ҫӗнӗ хулара тата Соляное районта пурӑнакансем те тӗл пулнӑ. Пуласлӑхра вӗсен ыйтӑвне те татса парӗҫ влаҫ ҫыннисем. Такӑр ҫул ҫукки те пӑшӑрхантарать. Лента суту-илӳ ҫурчӗ хыҫӗнчи ҫуртсене тӑватӑ ҫул каяллах хута янӑ. Анчах та унта халӗ те ҫул сарман. Ертӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, Асламас урамӗнче ҫывӑх вӑхӑтра тӗллеве пурнӑҫламалла. Проекта нумаях пулмасть тишкернӗ, ҫула хута яма укҫа уйӑрнӑ. Строительство ӗҫӗсемшӗн яваплӑ организацие ҫитес уйӑхра палӑртӗҫ. Тӗлпулура ҫӗнӗ районсенче йывӑҫсем лартма, шкулсем ҫывӑхӗнче вара ҫутӑ хатӗрӗсем ытларах вырнаҫтарма та ыйтрӗҫ. Хула ертӳлӗхӗ ыйтусене май килнӗ таран черетпе татса пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.